Bon siman, bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean, awe edicion number 102. Hopi contento cu nos a pasa, ya, over di e bridge di edicion number 100. Y cu nos ta sigui conversa cu personanan hopi interesante, cu personanan cu tin storianan inspirativo, cu por motiva bo, cu por eleva bo, pero sigur cu por duna bo kisas un otro perspectiva di bida tambe. Pa nos ta hopi importante cu bo tambe ta duna sosten, cu bo tambe ta brinda apoyo na e conversacionnan aki tanten cu nos ta live. Pa e viewer cu ta mirando na Canal 23, ta bon pa bo sa cu e programa aki a tuma lugar dia 8 di augustus djaluna 2022. So tin hende ta kere cu eigenlijk e ta pasando live e momento ey. Ohala cu kisas un dia si el por ta posibel. Pero nos schedule di Canal 23 ta tur djamars y djaweps nuebe or di anochi y eigenlijk Na Cas cu Edjean ta tur djaluna y djaranson shete or di anochi riba plataforma Facebook. Sea ta mi pagina Edjean Semeleer of e pagina di Go Cultura Foundation. Pero si acaso bo ta desea di wak e tambe riba YouTube, bo por subscribe riba mi YouTube page Edjean 297 of Edjean 297. Y bo por haya bo notification tambe ora cu nos ta live tur djaluna y djaranson shetor di anochi. Mi ta spera cu tur hende ta bon, tur esnan cu ta mirando ta bon, tabata tin un bon weekend. Anos ta druk bezig cu yen proyecto manera semper. Nos ke gradici tur esnan cu a presenta djasabra ultimo den Cage Night Club pa e Back to the Sixties and Seventies organisa pa Go Cultura por recauda un tiki mas fondo pa nos por keda cla cu e documentario cu nos ta bezig riba dje pa pone enfoke riba e himno di Aruba. E storianan no kontá i e bandera di Aruba, storianan deskonosí di e dos simbolonan importante aki. E esfuersonan ta kontinuá pa nos por hasi e dokumentario aki un realidat, pero tin otro proyektonan tambe ku nos a kombersá riba dje, ku nos a kontá bo di dje, spesialmente den edishon number shen ku Fundashon Go Kultura ta bezig kuné. I obvio ami tambe banda djesei komo artista ta bezig ku algun kos ku muy pronto nos ta anunsiá i mi ta kere promé ku e programa terminá awe nos por anunsiá algo hopi speshal ku ta bai tuma lugá den e próksimo dianan. Si bo a haya invitashon fe mi riba via WhatsApp òf si bo wak via Facebook riba mi page bo sa kaba ku mi invitado di awe ta un persona hopi talentoso, un persona hopi kreativo i un persona ku ami opservando e ya for un tiki mas, ta kere un poko mas ku un aña, por por atmirá di wak kon e persona aki a evolushoná, kon kontinuamente e ta habrí pa krese, no solamente komo artista pero komo entrepreneur kreativo, kon e ta zòrg pa kontinuamente ta habrí pa ekspandé su konosementu, ekspandé su eksperiencia. Manera ku nos tambe ta. So nos ta pensa ku nos nunka ta stòp di siña, nos nunka ta stòp di desaroyá. I pa mi ta un plaser di por tine huntu ku nos awe den W Manor. Souiso no ta su promé biaha akinan. So ta vários konsierto nos a graba akinan mes den e sala di W Manor. I kontento ku el a aseptá pa nos kombersá awe. I ya ku nos ta na kaminda tambe pa un proyekto speshal di dje ku ta bai tuma lugá djadumingu awor dia 14 di ougùstùs. Kyle Winklaar, pianista, músiko, Un virtuoso den tur loke e ta hasi, ta serka nos awe den W Manor. Kon ta, Kyle? Awe bon nochi. Bon bini den W Manor un biaha mas. Danki pa aseptá e invitashon i kontento ku bo ta ei pa nos por bai kombersá di vários tópiko, di vários aspekto di bo karera musikal. Pero pa mi ta interesante pa bai haya un tiki mas di e persepshon, e opinion, e perspektiva di Kyle Winklaar di varios kos riba e isla. Mi ta imaginá ku tur kos ta bayendo bon. Tur kos ta bayendo hopi bon. Manera Edjean a bisti yen proyekto ku nos ta hasiendo awor, dus e ta hopi leuk tòg ku nos ta sinta huntu tin ora, anto tin ora nos ta actually perform, anto tin ora nos ta kolaborá. Dus pa mi ta hopi leuk pa varia di diferente disiplina kultural i tambe djis pa, ya, djis pa ta bezig ku kosnan ku nos ta gusta hasi. Sí. Bo ta bezig ku un proyekto ku ta bai tuma lugá, bon, e final di e proyekto, osea bo ta bezig kaba ku un workshop. M'a menshoné den introdukshon ku esaki mi ta kere ta ta bai ta e kos di mas resien ku bo ta bezig kuné. Djadumingu awo tin e presentashon di esnan ku ta tumando e workshop fi bo. Nan ta kuater alumno. Anto nan ta alumnonan avansá ku ke bai studia muzik otro aña òf ku ke dediká nan bida na músika. Nan ta bai perform djadumingu, anto entrada ta gratis. Dus tur hende ku ta interesá por bin wak i ya djis bin wak e young upcoming musicians ku ta bai plant the seed pa e next generation. I esaki ta bai tuma lugá na Cas di Cultura? Esaki ta bai ta, aha, na Cas di Cultura den sala di Expo. Anto e ta cuminsa 3:30. 3:30, djadumingo den sala di Expo. Cas di Cultura. Pa tur esnan cu kier bay experiencia e presentacion di esnan cu a forma parti di workshop, cu Kyle ta bezig cune. Nos ta papia un tiki mas di esey den e programa mas despues. Pero Kyle, tur esnan cu ta mirando kisas algun conoce bo, algun lo a wak bo perform, algun por ta yegi conversa cu bo. Pero mane semper den tur mi programanan tin cierto hende cu no echt conoce mi guestnan. Dus mi ta cuminsa, mane mi ta haci den mayoria programa na puntra bo, si bo por conta nos viewernan, ken ta Kyle Winklaar den bo mesun palabranan? In a nutshell. Hopi dificil. Mi ta cuminsa cu locual mi ta haci na Aruba, mi ta un pianista, Mi por toca un tiki classiek, pero mi ta mas specialisa den jazz. Anto mi tambe ta un educator y mi ta compose mi mesun muziek. Anto ya mi ta aregla tambe. Dus pa mi ta hopi leuk pa haci tur eseinan pa bo sa laga mi laga mi lanta tur dia alegre anto cu energia pa actually motiva mi pa desaroya cosnan na Aruba. Ok. Anto banda di esey mi ta gusta deporte tambe. Dus si bo ta wak mi den mi training outfit ora mi ta haci groceries bo sa dicon mi a caba bin fi training. Pero tambe mi ta gusta mi ta gusta lesa. Mi ta gusta lesa anto educa mi mes of reeduca mi mes pa mi por keda crece. Ok. Bo ta bo ta un hoben di 28, 28 aña. Si, december bo ta bay cumpli 29. Ora mi wak cu bo di 28 aña, mi haya gana di tin 28 aña. Mi ta cantando 28 aña, pero bueno, it's different pa tur otro hende. Y gran parti di bo bida mi ta imagina cu bo tabata exponi na arte, na musica, na creatividad. Con, con bo infancia tabata? Bo a nace na Aruba? Si, a nace na Aruba. Bo tabata semper hopi exponi na, na arts? Semper bo bo famia tabata tin un un sintimento cu bo lo bay crece y ta un artista? Si, wel, el a cuminsa ora mi ta kere hopi a sali di mi welo y di mi omo cu ta semper of canta of toca guitara of tur dos pareu. Semper na un pa manera ora un hende haci aña nan ta Hasi un serenata of ora ora nos ta djis hasi manera un get together nan ta toka semper y nan ta kanta e kantikanan di bo sa di Aruba, boleronan di Venezuela anto ya semper mi tabata kier a toka ku nan anto mi no tabata sa kon pasobra mi no tabata sa ki instrumento mi ta bai kuminsá dus mi a kuminsá ku gitara pero gitara no tabata ègt Algo cu mi kier a siña. Anto despues, out of nowhere, ainda mi no sa con mi a yega na piano, pero mi kier a gewoon bisa, ma mi kier bay siña les di piano. Anto VJ mi a cuminsa Cuanto aña bo tabatin? Nuebe aña. Nuebe aña. Mi a cuminsa toca un tiki mas yong, pero cu nuebe aña mi a cuminsa tuma les. Anto mi a tuma les na na School di Musica Rufo Wever. Anto VJ mi nunca a stop, m'a keda sigui. Ta tin momentonan si cu mi kier a stop, pero VJ m'a keda sigui. Anto m'a ripara tambe, ey, mi por toca cu mi omo y mi wela, mi por cuminsa toca un par di akkoord. Anto desde esey mi por a canta un tiki cu nan tambe, mi por a begeleid nan. Dus ta ta, e ta ta bira mas leuk cada bes. Dus bo por bisa cu bo omo y bo welo ta tin tog un influencia grandi den e formacion eynan? E, e, den, Wel, den di awor, inspirá bo, sí. motivá bo? Aha. Bo Mi por- mayornan mes ta, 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 ta creatives? Nan, nan tin Ah, wel, mi tata habilidadnan? tambe ta kanta i toka gitara. Ok. Anto e ta, e ta mas den, e, e ta toka mas den misa, pero e ta gusta kanta i tambe um, krea letranan, dus esei tambe ta leuk pa Ok. wak. Anto, ja, mi mama semper ta support mi ku muziek. Alright. Mama mes nunca no tabata echt um, gusta siña un, un mesun instrumento of tabatin pasenshi pa hasié, pero Bo, bo, bo welo no tabata un hende deskonosí. Uh, bo omo mi no ta kòrda si nos a yega kombersá di bo omo. Dia ku bo bin sinta ku nos i souiso pa laga nos wak e papel mi ta kere bo menshoná. Uh, pero bo omo tabata un persona konosí tambe? Manera bo welo den komunidat? Wel, um, e tata yama Roque Malenberg. Mi no sa si tata hopi konosí, pero mi sa si semper tata un amante di gitara i kanta. Ok, i bo welo su nòmber? Eugène Malenberg. Eugène Malberg. Um, esei sí m'a ripará ku hopi hende konosé. So ora, mi no sa si ta e momento ku nos tabata kombersando di, di bo welo, pasando dor di, dor di su papelnan di muzik. Sí. Nos a bai, mi sa si te momento mi a bai search riba un website ku tin artíkulonan di korant di, di, dus Delford.nl di Amigo di Curaçao. I bo welo su nòmber ta aparesé hopi. Komo Sí. hende hopi aktivo den komunidat, pero konosí tambe na, pa e empresa ku e tabata traha na dje. Korekto. Ku ta. Antilliaanse Na Antel, si. Antel, Antilliaanse Handel, segun mi nan tabata yam'é. Pero great pa sa ku ku e toch den famia tin e influencia ei. Correcto. Na ki momento di bo infancia bo tabata sa ku, of por ta den bo adolescencia, I don't know, bo tabata sa ku ok, esaki ta e caminda ku mi ta bai tuma? Pasobra, ok, bo tin 28 aña, mi no sa kiko bo a mak mei por ta ku ami no a mak mei den e sistema di edukashon, pero bo no ta ègt wòrdu formá na skol pa kisas sigui e direkshon ku abo a tuma despues, ku ta totalmente Wel, musikal. na Aruba nan no tin ègt manera un program pa prepará bo pa bai studia músika, pero mi sa si ku ora mi tabata tuma lès privá na muziekschool, na Arubaanse Muziekschool, mi a skucha ensambelnan, sierto varios ensambelnan riba djasabra, anto un par di nan tabata ègt toka manera lokual ta skibí den un orkestra, anto e otronan tabata ègt yama un jazz ensemble ku ta improvisá ora nan ta lesando, pero nan ta improvisá tambe on the spot, anto mi ta ey, mi ta gusta e vibe aki, anto mi ke ègt wak si esaki ta algo pa mi. Dus semper mi curiosity a spike einan, anto mi semper ker a siña improvisá, anto fe djei mi a kuminsá, mi ta kere mi tatin 14 pa 15 aña, anto 16 aña mi a haña chèns pa drenta den e ensemble, anto e ora mi a ègt kuminsá ripará, ey, I can, I wanna do this, mi ker bai studia muziek, anto desde I den bo einan kaso mi a kon sigui. kon kon bo mayornan a a reakshoná ora ku bo ta tin e kon e kombersashonnan aki ku nan? Ku bo ta deseá di sigui direkshon einan? Nan lo a Wel, deseá pa bo hasi algu diferente òf no? No, e ta, nan ta ta supportive pasobra nos ta, semper nos ta ta bezig ku muziek, ku famia, anto nos ta ta ègt wak ku e ta algu no solamente ku mi ta gusta, pero e ta ta hasi mi ègt felis, anto mi ta, mi ta kòrda si ku mi a bai ku mi mama na Ivan Jansen pa splik'é kiko presis e E studiamentu di músika ta hou in, kiko bo ta bai siña einan. Anto FJ, mi mes a ripará ku e ta basta kos. Anto ainda mi tabata tin e interes pa bai studia muzik. Ku kuantu aña bo bai studia? Mi tabata tin, si mi no ta ekiboká mi, 19 aña. Tin 19 aña, anto mi a bai studia na Hogescholen, Hogescholen voor de Kunsten na Tilburg. Oké. Kon e eksperensia tabata? Semper di bo. E ta nobo. Semper bo biba na Aruba prome ke Si. Ok. Dus ta prome biaha mi bai biba afo. Kon e kambio tabata pa bo? Huge. Si? E ta huge. E ta tabane di papia diferente idioma na Hulandes so. Dus alles goed, ja alles is cool. En zeg wat? Sorry? Dus e ta e ta ora esei ta esei a limita mi tambe pa, wel no limita mi pero laga mi pensa ey mi Hulandes, Hulandes. Si. Pero fuera di esei, ya, tur kos ta nobo. Bo ta, bo no ta bai skol so, pero bo tin ku limpia bo, bo studio òf bo kas, anto e ta, e ta diferente. Kiko ta e lès mas importante ku bo a siña tanten ku bo tabata bibando den eksterior? Mi a siña ègt kon pa, kon pa zet dor. Dus kon pa, kon pa kaba tur loke mi a kuminsá. Pasobra mi a ripará ku den e promé dos añanan tabata basta difísil. Nan ta rekomendá tambe pa den e promé aña pa bo keda na Hulanda pa bo tòg kustumbrá ku e e temperatura anto e kultura. Pero ami no hasi esei. Anto ora mi a bai e den e promé aña mi a bin Aruba tabata gezellig durante Pasku mi a bai bèk anto mi a ripará tòg ey wow maya Aruba falta tòg. Dus ta tin sierto kosnan ku tòg bo ta bo ta gusta di bo kultura anto einan bo no tine. Dus e ta e ta tòg algu ku mi mester a siña. Kon pa kon pa biba na Hulanda. Mester a siña kon pa biba na Hulanda. Sowieso ora ku bo ta pasa den e eksperiencia i bo ta bib'é, bo sa. Pasobra bo por skucha hopi, hopi konseho por wòrdu duná. Pero awor bo formashon komo Kyle Winklaar, no solamente di di bo mayornan, pasobra mi mi no ta duda ku bo mayornan a kombersá hopi ku bo i bo haya un bon formashon na kas, pero parti di bo formashon ta tambe ku bo ta wòrdu eksponí na e sistema di edukashon na Aruba, I ku bo ta ora eksponí na e e e kon nos ta na Aruba, e kultura di Aruba. Bo ta sinti ku en general nos ta wòrdu prepará pa mundo, òf na mi na mi kambia e pregunta un tiki. Den e forma ku nos ta wòrdu formá riba e isla, kiko ta lacking òf no tin kos ku ta lacking pa nos enfrentá mundo? Bai biba afó, bai studia afó, eksportá nos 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 mes eifonan. Is is there something lacking pa abo Wel, ku a biba lokual mi afó? ta ripará ta e gap pa bai studia afó. Anto vooral si bo ta echt gusta muziek, kiko mas bo por hasi na Aruba pa prepara bo mas miho posibel pa por yega na e nivel pa hasta drenta den un skol di akademia musikal internashonal. Anto si bo ta wak kaba e curriculum ku nan ta puntra pa bo audition no ta algo ku bo ta haña tur kaminda, vooral kinan no. Pa prepara bo na Hulanda bijvoorbeeld nan tin un opleiding di un pa dos aña prome ku bo ta drenta den un conservatorium. Anto ku ta un akademia di di músika, pero e ta hopi difísil akinan pasobra hopi di e hende alumnonan ku tabata na Kas di Kultura i ku a bai studia músika afó, hopi di nan nan mes tabata tin e drive kaba promé ku nan a bai. Meskos ami tabata un di nan, anto tabatin Michael Bremo tambe, Sergio Jansen a bai studia na Berklee. Dus bo tin diferente hendenan ku tabata tin manera e drive kaba pa bai, aha, mi ta bai no matter what, mi ta bai drenta. Pero pa hopi músiko i pa studiantenan ku kier bai studia muzik, esei no t'ei. Dus p'esei tambe mi a disidí tòg ku e no tabata un mal idea dor di bin bèk, pasobra mi ta kina un par di aña desde pandemia mi a bin bèk, pasobra mi tabata supos di bai Australia pa biba, pero nan a sera frontera, anto ya. So e kambia bo plan. Mi no kier a keda na Hulanda, dus mi a bin bèk Aruba, anto mi a ripará, hey, mi por hasi tòg lokual Mi kier hasi na Australia ku ta eduká i toka muzik i Pero, jazz. pero toch ba logra in a way, ba logra bo masters. Dus ba, ba biba kiko seis, Ma shete, bibe, ma biba mane shete shete aña na aña na Hulanda, Hulanda. si, 7 aña. Awo, bayendo back na e mesmo pregunta ei, dus ku kisas tin cierto cosnan ku falta den e formacion. Awo, di otro banda, yegando Hulanda biniendo for di un isla ku ta asina multicultural, bo a wordo exponi na diferente tipo di genero musical, por ehempel. Bo a sinti cu bo a yega cu un bentaha riba otro coleganan na scol? Oh yes, Sí? oh yes, sí. Pasobra nos tabata sa con un cumbia ta, un bolero ta, un cha-cha-cha, anto salsa. Nos tabata sa tambe kico ta un calypso. Anto einanan, nan ta yama tur locual mi a menciona Latin. Dus ban toca Latin, anto ami ta mane, pero kiko bo kier mi toca? Latin no, Latin. Anto, e ta, p'esei, e ta ta cosnan cu mi no ta acostumbrá di scucha. Mi nunca no scucha Latin tampoco. Ban toca Latin. Mi a scucha mane, ey, ban toca un salsa, ban toca un merengue. Pero, dus esei ta ta cosnan si cu mi a ripará cu, ey, wow, nan no tin un idea. Of nan no, nan no a siña esaki. Anto mi a ripará einanan nan ta mas den e parti europeo di músika ku ta manera e swing i blues i funk i manera rock. So it's a different culture. Pero ku tambe bo a wòrdu eksponí na dje kinan, e géneronan ku bo ku bo menshoná? Sí, pero no as much as there. Einanan si mi a ripará, wow, mi no sa nada di swing, anto mi mester ègt siña kon pa kon e lenguahe ta hinká den otro, dus mi mester bai ègt hasi mi research, anto studia hopi. E reto mas grandi tabata e e e idioma? Kon pa ekspresá bo mes den e idioma òf ta tin otro retonan ku bo mester ègt traha duru pa surpasá ei bo? E ta diferente kos, e tèknik pasobra kada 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 genre tin su mesun estilo di toka un sierto manera. Manera hopi bia den den merengue of den salsa bo ta bo ta usa manera un un estilo riba piano of percusion cu ta y cu e dor di esey e ta yama salsa. Anto esey tambe bo tin den swing cu e ta e ta un otro manera di improvisa, un otro manera di approach e ritmo. Anto esey toch ta ta algo cu mi ta ta lack. Mi ta ta hopi bon ritmicamente caba pero den locual nos ta nos a lanta cu nekinan pero einanan toch bo sa mi a mi a cay duro pa pa wak manera ey mi mester bay echt traha duro pa mi por keda kinan pa mi por caba e school. Y bibando eynan bo bo mes ta scoge ken bo ta asocia bo mes cune? Bo a busca pa asocia bo mes cu hopi Rubiano of ya tin hende no gusta ora mi bisa Antiano pero Antiano dus yu Kòrsou, Boneriano, hende di Sint Maarten. Bo bo a asocia bo mes hopi cu nan of it didn't matter, ta gewoon ken cu bo topa y bo ta conecta cu nan? Con el a bay pa bo? El a bay pa mi cu bewust, bewust, bewust mi kier a burger mi mes e na Hulanda pa wak con e cultura ta y mi a echt haci esey, mi bay carnaval eynan, anto mi a ripara si cu e ta un whole different culture pero not not everybody is discriminating, tin hende nice manera kinan tambe tin hopi hende discrimina pero e no ta e e e no ta asina bad manera si bo ta conoce hende si bo ta open tambe di bo mes bo ta ripara toch cu bo tin. E capacidad pa haya different friendships cu tambe ta hopi nice, pasobra esey tambe ta siña bo y motiva bo pa biba den e cultura, pasobra bo no ta, bo no ta, bo ta echt un Rubiano cu a bay biba na Hulanda, dus e no ta mesun cu un Rubiano cu ta biba na Aruba. Pa bo a conoce mas mas artista, creatives di di Caribe? Sigur. Kico segun bo ta e reto di mas grandi pa e grupo aki cu kier bin bek? Kon nan ta wak e islanan? Kon nan ta wak Aruba, por ehèmpel? Kiko ta pone ku nan nan no ke bin bèk, segun bo? Mi ta kere dor ku tin asina hopi podium einan internashonal komo músiko bo ta bo ta get caught up den so much, there's so much to learn, there's so much to do, there's a lot of people who are at a high level of playing, dus e energia anto e inspiracion ta hopi halto. Anto a mi ta ta gusta esei pasobra bo ta toca riba podiumnan internacional, bo ta toca anto banda di bo bo tin bo heldennan, bo sa hende cu bo ta echt nan idolize ta toca banda di bo, dus e ta hopi great pa tog wak international musicians banda di bo ta toca. Y aba mak mee esei, right? Si. Sigur ku Ken, si. kende nan mas o menos bo, ku bo por menshoná nòmber ku. Al, m'a toka ku Vernon Chatelain, ku ta di Kòrsou. Oké. Anto m'a toka ku Giovanca Ostiana, ku tambe ta Wow. si mi ta era di Kòrsou. Anto di mas, ken mas, ken mas, ken mas? Vernon no ta un perkushonista? Vernon ta un perkushonista, si. Ah, segun Anto mi e ta, e ta, e ta traha. manera traha ku poema i letra tambe. Yes, Dus oké, oké. e ta super Nice. interesting, ta ta hopi leuk pa traha kuné. Anto ainda nos ta remain in contact. In Dus ta contact. nice. Awo, despues un di e motibonan ta eri ku bo ta haya hopi mas podium, hopi mas tarima pa por presentá ariba, bo ta bezig kontinuamente ku esei. Pero si akaso bo para keto bibando einan, anto ku bo ke bin bèk. Kiko eri segun bo ku a biba afó, ku tabata di bai Australia, nos a bai papia un tiki djesei, kiko ki nan ta stroba? Kiko ki nan mester kambia pa e bira atraktivo pa e artista slash kreativo ku a kaba un estudio asina halto ku tòg ta deseá di bin bèk i yuda su lugá progresá? Kiko mester kambia? Kiko mester tin in place ku kisas awo no tin? Ta kere na prome luga ta e mindset ku mayoria di hende ta aden pasobra mi sa ku hopi rubiano no ni sa ku tin studie pa bai studia muziek nan ta manera ah tin tin un manera un akademia pa esei anto bo sa kon bo por respond des esei si e nan mester di nan mester sa ku tin Mas einan den músika, anto kon muzik ta developing tambe. Hopi hende mi ta ripará ta keda na lokual nan ta skucha riba radio, pero tin hopi mas. Mes ku bo ta lesa un buki, tin asina hopi buki out there. Anto esei mi ta kere ta lacking, e understanding i knowing what's out there. Ya. Kon importante e ta pa bo pa buska pa kombersá por ehèmpel ku pianistanan ku ta ku ku edat hopi mas altu ku bo. Ta kos ku den bo kaso i no ku mi ta bisa bo mester hasié tampoko no e ta e ta storia diferente pa kual pa kada un persona. Pero kon importante e ta pa bo komo pianista por ehèmpel pa kombersá ku ku pianistanan di un edat hopi mas altu ku ku a biba hopi aña por ehèmpel presentando na Aruba, dunando lès na Aruba, bo ta buska pa pa konosé mas di nan òf pa haya sa mas di nan eksperensia? Sigur ku si, mi ta gusta mi ta gusta papia manera tambe ku Johnny Scarbay òf ku diferente hende ku a haña eksperensia kaba, anto mi ta gusta ya mi ta gusta wak kiko nan a pasa aden pasobra hopi biaha tin sierto kosnan, vooral e drive, ku mi ta haña un di e kosnan di mas importante, anto pa bo sacrifice tambe pa bo yega na un nivel ku hende no por wak mas kon leu bo ta òf bo sa ku bo tin bo mesun estilo, dus e ta siña bo hopi pa bo papia ku hende mas bieu ku bo òf ku hende ku ta riba un nivel mas alto ku bo pa bo wak tambe ey kiko kiko mi falta e extra push pa mi por yega i logra lokual mi kier logra. Papiando di logro, e añanan ku bo biba na Hulanda, kiko ta e pa bo e logro di mas? Banda di logra, klaro, bo bo diplomanan etcetera. Kiko ta e logro di mas importante? Wèl, e ta super leuk pa pa bai skol, anto toka, anto mi por a paga tur kos ku e tok lokual mi ta gusta, anto mi no mi no mi no ta tin asina hopi debe mas, dus. Esei ta ta algo hopi, esei ta ta algo ku mi tabata kier a logra, anto den e ultimo par di añanan mi hasta biaha anto toka, dus ta ta hopi leuk si pa make esei mee. Pero tambe pa mi toka ku hendenan ku. ku mi ta gusta, mi mi haña chance pa toka ku Randal Corsen, ku Vernon Chatelain, anto mi a siña konosé nan tambe personal. Dus pa mi eseinan ta logronan hopi grandi pasobra bo no ta solamente toka ku nan pero bo ta ègt siña siña di nan, bo ta siña nan storia, nan historia, anto e ta super e ta super awesome. Ta tin un un realisashon durante añanan ku bo ta bibando na Hulanda, ok, esaki spesífikamente ta loke di bèrdat mi kier bai hasi bèk na Aruba eventually un dia? Pasobra Aruba no tabata muchu den e plannan segun mi di biaha. Ta Australia tabata den e plannan ei. Pero pero laga Australia un mal un rato. Pa Aruba tabata tin algo e tempo ei den mente ku bo lo kier a bin hasi diferente riba e isla? Sí, mi ta kere tambe di yong mi kier a ègt siña duna lès. Mi kier a, mi ta ta gusta e e manera kon kon hende ta splika, anto e ta un arte tambe pa e otro persona komprondé lokual bo ta splika nan. E no ta fásil pa splika algo as complex as music, dus e ta hopi, e ta ta ègt un uitdaging pa mi siña esei. Mi tata semper gusta mucha tambe te sè así el e mas fácil pa traha ku nan, anto pa train mi mes pa pa drenta den nan mundu tambe i nan manera di pensa. Pero e ta hopi, ya, pa mi e tata ègt, I knew I was gonna wanna teach someday. Ya, ok. Promé ku e programa, bo a menshoná Australia, dus durante e programa tambe bo a menshoné, pasobra hopi di di mi invitadonan y vooral ora ta trata di artista y creative, mi ta haci e pregunta di pandemia. Dus con con abo a experiencia pandemia? Mi ta haci e pregunta ey, kico bo a siña, kico ta e miho cos cu por a trece pa bo of por ta pa algun hende tabata hopi desafiante. Den bo caso el a el a e ta tin un influencia basta grandi. Sobra nos a menciona Australia dos biaha caba. Y e ta duidelijk cu despues di bo estudio na Hulanda, bo plan hopi cla tabata pa bay Australia. Dicon? Wel, e ta, e ta un nieuwe uitdaging. E ta full un lugar nobo, mi no tabata conoce hopi di lugar, anto mi tabata tin un lugar pa keda caba, mi tabata tin un lugar pa traha. Anto e momento ey tabata hopi devastating paso mi no tabata van plan di bin Aruba Ainda, anto mi no kier a keda na Hulanda. Desei mi a disidi Ok, bin bin bek. Aruba. Pero Australia tabata random un location ku bo a Mi skohe ta of mi tin echt? mi tin famia einan tambe. Ah, ok. Anto esei a hasi el manera un tiki mas eye opening pa ey I can I can live there Kua for a few siudat? years. Mi kier a keda na Gold Coast. Gold Coast? Aha. Hopi hopi popular turisticamente, ok. Correcto. Pero bo bo wak un link cu turismo tambe na Gold Coast of gewoon No, mi a djis gusta cu mi por surfen no. Dus Hopi cu mi popular kier pa bai surfen haci tambe, un ok. par di cos nobo, mi kier a Ok. mi kier a siña di diferente cultura, anto esei ta ainda algo cu mi ta wanta. Dios Den mi ku ta. kurason pa ègt siña di diferente kultura, anto siña kon hende ta biba tambe ku muzik, sin muzik, anto ya, esei pa mi ta ègt algu ku a spike mi interest. Dus seri e deseo tabata pa bai Australia, biba na Gold Coast, dus bo ta gusta surf? Mi ta mi ta gusta bodyboard, si. Bodyboard, Aha. dat is esei. Pero pandemia ta kambia bo plan. Aha. Bo ta disidí erinan bo no ke keda Hulanda, Mi ta imaginá dor ku e e reglanan Hulanda ta hopi mas estrikto ku kinan por ta i bo ta tin famia kinan por ta. Sí, mi bo sa mi nunka no tabata sinti mi ègt na kas na Hulanda. Mi tabata ègt make the best of it pa mi por pero mi a ègt mi mindset tabata ègt pa bai studia na Hulanda. Anto despues di esei pa bai otro kaminda. Anto ora mi a ripará ku mi no ke keda einan mas, anto Australia tòg bo sa no tabata in the planning, mi a ègt mi no a no tabatin un plan B, C, nada. E ora mi a disidí di bin bèk einan, pero mi a ripará ey mi por mi por hasi mi por tòg verdiep mas den mi kultura, anto mi por verdiep mas tambe den lokual ami ta gusta hasi. Ya, papiando di kultura eigenlijk esei lo tabata e próksimo pregunta, pasobra bo a bisa ku un kos ku ta keda ku bo ta ku bo ke ègt konosé vários kultura, wòrdu eksponí. Pero si, si mi papia a título personal, hopi biaha mi mes no ta para ketu ku kinan mes kaba nos a wòrdu eksponí hopi biaha na diferente kultura. Obvio, bo ke konosé mundo. I mean, alo, bo ke bai biaha. Pero kon e eksperensia bibando afó i tòg ku tin gana di eksperensiá diferente kultura, el a hasi bo mas konsiente ku Aruba ta multikultural òf no? Òf semper tur ku bo tabata sa di dje? E ta algo ku mi ta sa, pero mi ta ta mas bewust den kiko mi ròl ta den e kultura. Ok. So hopi bia mi ta ta manera, ey mi ke bai toka einan, mi ke bai toka einan, pero e ta ta al manera, e ta ta manera short term. Tata short term, anto mi no echt sta stil na, "Hey, kiko mi kier? Kiko mi kier como musico, kiko mi kier como persona, anto kiko ta bay haci mi mas feliz cu djis toca na un gig?" Anto m'a ripara tambe e ta bay mas leu cu music pa mi. E ta echt, e ta un feeling, e ta un emotion, anto e ta un lifestyle. Ok. Pandemia ta pone cu bo ta cambia plan di Australia pa bin Aruba. Bo a menciona e palabra "devastating". Sobre cambio di plan drastico. Pero ta tin algo bon tambe cu pandemia a trece pa bo? Well, basta bo ta reuni toch cu bo famia, anto bo ta realisa toch cu bo nan basta falta. Even though bo no ta admit it. Basta basta bo ta asina focus riba bo goal, anto bo ta mane. Anto ora m'a bin back, ta toch nice pa wak cu basta bo famia t'ey ainda, anto ja, nan ta birando mas bieu, dus bo ta aki nan tambe pa yuda nan unda por. Pero e ta nice pa wak toch cu ainda nan tin mi support, anto si mi no ta ekivoca, nan ta wak mi dus. Ja, saludo pa nan y danki pa ta mirando na entero famia di Kyle. Yegando back, entre añanan cu bo a biba, bo a bin algun biahe, mi ta imagina, si pa vakantie, etc. M'a bin regelmatig. Ok. Bo a wak cierto cambionan den sociedad? Of bo a yega haya tur cos mescos, of pio, of miho, kiko abo por a observa? Well, mi ta ripara hopi cos a keda mesun cos, bo tur hende na manera nan a keda, they stayed there. Anto ami ta bin cu full un perspective, mi ta bisti diferente tambe. Anto e ta nice, e ta nice pa wak, pero tambe e ta manera un awakening, ey, mi toch a haya hopi mas perspective out there, anto mi por actually make this work, cu locual mi kier logra, cu ta educa, pero tambe crea mi mesun events, anto compose, do concerts, anto basta educa e cultura di Aruba tambe. Het is zo'n hopi duidelijk cu bo ta tin un proposito hopi cla in mente. Dus prome cu bo a bay caba eigenlijk, e zona cu bo ta tin un purpose, pero mi ta kier reporta e experiencia a forma e proposito e aún mas. Cu ok, ban make the best out of it. Nos no ta bay Australia, nos ta bin Aruba y bo ta observa, so bo ta un guy cu ta observa hopi. Anto bo ta bay pensa, ok, con mi por haci cos diferente? Kiko ta e prome paso cu bo a tuma musicalmente biniendo back Aruba? Well, viniendo back, mi a haci un par di concierto, anto mi kier echt wak con e reaccion ta bay ta di Aruba, cu mi ta compose usando influencia di Aruba, pero tambe influencia di Europa. Anto e ta nice pa wak con nan con bunita nan ta hañ'ele, anto cu e ta inspira nan of e ta relaha nan, e ta duna nan un bon dia of bon siman. Anto esey ta toch cosnan cu mi ta desea na tur hende ora nan ta scucha mi of bosa ora nan por saca un energia negativo anto cambia den algo positivo. Positivo. Dus pa mi e ta hopi importante pa tuma e rol como musico pa inspira, motiva y ja, crea. Interesting. Paso tin un video riba YouTube, di bo, cu un persona den publico a filma, mi no sa precies ken e persona ta. Disculpa, e tin su page riba YouTube. Anto durante un video nan e bo ta scucha duidelijk ta menciona con hopi ta enjoying bo performance. Un señora ta. Y bo ta scucha duidelijk bisa cu con e ta gusta con bo ta toca, dus bera bo tin impacto e pa inspira, pa motiva e persona. Y hopi biaha nos no ta para keto na esey. Nos ta enjoy loke nos ta hasi, pero hopi biaha, segun mi, nos no ta para keto na nos kier inspira, nos kier motiva, pero ta ora nos scucha di nan back ki impacto nos tin den nan bida, e ta pone nos para keto rato, hey, it's worth it, bo proposito ta trahando. Cierto momento, desde tempo cu bo a yega te awo, cierto situacion nan ta bother bo, nan ta molestia bo, loke bo ta observa riba e isla? Well, at first tabata dificil pasobra mi tabata refleha tur cos na mi mes, dus mi a wak mi mes, m'a bisa como un failure ora m'a bin back pasobra mi no a ripara e mi kier bay studia, mi kier bay travel the world, anto end up biniendo caminda b'a nace. Basta, after all toch, despues di 2 aña brainstorming cu mi mes, cu lockdown, y cu mas hopi tempo pa pensa tambe, anto m'a ripara this was actually meant to happen, anto el a bay hopi bon. Mi ta sinti mi hopi felis, anto ainda mi ta wak tur e e konan ku bo sa ta lek na Aruba komo algu ku mi por los op. Dus tur e tur e negative energy mi a mi a kambia esei anto wak e mas mas di un bista optimistic anto por wak ey okay so that's a problem but I see this solution. Anto un di e un di e e konan tabata ku no tin un tin un brug van talent pa hendenan ku ke bai studia muziek na conservatorium, no tin ègt manera un program. Dus awor mi ta bezig ta yuda sierto studiantenan den e workshop aki mes ku ke bai studia otro aña pa nan por haña mas un struktura, un leidraad pa yega na e punto di e audition anto tambe pa bin toka i i mustra ken nan ta, pero tambe pa nan drenta e conservatorium pasobra bo tin ku hasi un audition. Anto bo tin ku hasi diferente audition pa bo por drenta den un conservatorio. Juist. Anto e nivel ta halto, ta nivel internacional, dus e ta tog un, e ta hopi druk riba e persona, pero si bo ta bai bon prepara, anto si bo sa kiko pa expect, anto ami tambe konosé e e docentenan einan, dus ta hasiel mas fácil pa tin un komunikashon liber tambe, Bo sa den relacion cu e docentenan einan y e studiantenan kinan. Ok. Papiando di di esey, di e situacion local, mi mi ta mi ta hopi interesa pa sa mas di Kyle su perspective. Y mi lo bay usa un ehempel ora nos bin back di break di un post cu ami a pone. Tanten cu ami tabata den un mental state un tiki mas negativ y mirando cu e sector cultural y creativo Por por wordo empodera mas, pero cu nos tambe den e sector por por busca pa expande nos conocemento y pa bira miho continuamente. Pero mi ke conversa un tiki cune over di esey despues di despues di commercial break y claro over di mas topico pasobra mi ta haya cu e conversacion cu ta hopi interesante. Pero prome cu e commercial break obvio cordando bo tambe riba e obra teatral cu ta bay tuma lugar dia dos y tres di september den Cas di Cultura. Obra teatral skirbí, produsí, presentá i dirigí pa Farita Luidens. Dia dos i tres di sèptèmber den Kas di Kultura showtime ta ocho or di anochi, porta ta habri shete or i mei. Si bo kier reservá bo karchi bo por manda un mensahe na sinku seis seis tres shete djesun, sinku seis seis trinta i shete djesun. I riba e obra, riba e flyer bo por mira e protagonistanan, Nilka Franca, Lilian. Peter Smallenberg, Amy Richards, Meredith Rafael y Faridi Dau, Isfael Luidens, Jason Cruz y mi tambe tin e placer di por ta parti di e obra aki titula Amiganan pa Semper. Busca bo karchi, sea cu bo ta manda un mensahe na e numero cu mi a duna bo of bo ta bay na Vooral Superfood Plaza, by the way. Eynan mayoria hende ta bay pa busca nan karchi pasobra ya na Checkpoint Color a resta algun so mas. Na Cas di Cultura probablemente lo tin djasinco of menos. Ta resta Plaza Bookshop cu tin algun so mas y na Superfood Plaza nan ta cabando continuamente. Dus e ultimo carchinan cu a resta Farita ta hibando nan eynan pa asina bo por adkeri esaki na bintisinco florin so pa bo ta ey den Amiganan pa Semper. No bay niun caminda, Jason sta back pa conversa mas cu Kyle Winklaar. Nos ta back cu edicion number 102 den Na Cas cu Edjean, gradiciendo bo pa ta den sintonia. Awe mane bo sa conversando cu Kyle Winkler. Kyle, bo daya saludo for di Doris Winkler, saludo pa meneer Kyle. Dus mane bo puntra bo prome cu break, of durante break, mi ta imagina ta Doris su yu of yu nan bo ta duna les. Na Rita Thomas, danki pa ta den sintonia. Mi no sa precies con pa mi esaki ta un profile cu a eigenlijk a message mi. Persona ki a message mi mi ta bin bij den weekend pero mi no sa su nomber. El a tag un hende pa wak e programa. Y claro saludo pa nos amiga Alice van Romondt. Ke men inspiring as always. Claro ora mi ta conversa cu cu guynan, musiconan, sernan humano mane Kyle mi ta mi ta sigur cu esnan cu ta parti di dje tambe ta sinti inspira y pa scucha cu Hobennan, ami, ami, mi tambe ta hoben, pero hobennan manera Kyle tin propósito den bida i tin gana di kompartí loke nan a siña, di kompartí durante nan mesun proseso di desaroyá i kada biaha bira mihó i kada biaha yega nan nan potensial. Mi ta haya nice di di por kombersá ku nan i di por wak kon gana nan tin pa ta e kambio ku nan ta deseá di wak. Básikamente esei ta loke e ta i por krea mas desaroyo, krea mas bienestar pa komunidat. Papiando di esei, desaroyo, bienestar pa komunidat, etsetera. Poko dia ei Kyle, mi no ta kòrda den ki mental state mi tabata. It was not, it was not depression si, mi no, mi, bo sa, mi, mi no a yega einan i mi ta hei jammer ora mi ta kombersá ku vários hende ku ta sintié i bo sa bo ta pensa kon bo por yuda e personanan aki tambe. Pero lately vooral mi ta sinti ku nos ta bibando meimei di hopi crisis. Tin di nan ku ku e por ta perception tambe, pero a lot of crisis. Anto ora ku kosnan positivo ta pasa, ami e ta impacta mi di un tremendo manera. E grupo di di acrobatanan por ehempel ku a drenta America's Got Talent. Ma e great ku apesar ku nan no a nase kinan, nan a skohe pa representa Aruba. Pero basically nan performance a inspira mi masha hopi mes. Pasobra nan ta artists, nan ta creativo. E grupo Massive Brass Band International ku e dancernan ku a perform den Magic Kingdom, uf e kos ei a inspira mi masha hopi mes. Pero na Aruba tambe tin hopi kosnan ku ta wòrdu hasí ku ta inspira mi i ta laga mi sinti bon. Ora mi a haya e flyer di bo di bo event di djadumingo, mi a kompartí ku Arthur, anto nos tur dos a reakshoná like wak kon kon Kyle ta developing, wak kon e ta tuma desishon pa krese and that makes you feel really good. Prome ku esei, mi ta kere un dos siman pasá kaba, mi a skibi algo den e direkshon riba Facebook di ku mi ta deseá pa nos komunidat por konsiderá loke nos ta hasi komo artista i komo kreativo komo algo balioso. No djis ku pa hopi di nos e ta algo serio, e ta un trabou serio, pero nos ta wòrdu mirá hopi biaha komo hendenan ku no ta hasiendo algo serio. I mi ta papia hopi, for ya Go Cultura tambe, di e importancia di reconoce e sectornan aki como industrianan cu tin impacto no solamente riba economia, nos nunca a wak asina, nos si, pero esnan cu ta wak nos di un otro perspectiva no, pero nos ta nos ta nos ta sectornan tambe, sectornan cultural y creativo cu tin hopi impacto riba formacion di hende. A influenciá hende di un manera positivo, inspirá e hende, motivá e hende, elevá e ser humano. Asina mes. Den bo experiencia bek na Aruba, bo ta topa otro artistanan, creativonan cu tambe ta desea di haci esaki? Sigur cu si. Awor mi ta mi ta bezig tambe den e proyecto aki, e workshop aki, cu Reno Steba y Sergio Jansen. Anto toevallig djadomingo pasa nos tata combersa tocante e proyectonan cu nos ke bay haci despues di e workshop aki. So esaki ta un siman so. Anto e ta e ta tog hopi nice pa wak cu nos ta basta riba e mesun punto di bista manera ey we wanna do more nos ta nos ta nos yega na un nivel hopi halto caba cu hopi hende no ta ni yega pero e ta tog hopi leuk tog pa wak ey you're at the you're at like a a good level or in a nice mind state pero tog tin asina hopi mas cos pa desaroya asina hopi mas cos pa siña anto Ya, bo por kolaborá ku hopi hende, bo por bo por hasi hopi mas. Dus pa mi e ta ta hopi leuk pa wak, ey, nos por bai hasi mas workshop, nos por bai hasi mas lectures, nos por bai eduká no solamente e hóbennan, pero tambe hendenan ku ta interesá pa pa bai studia. muziek of si ta interesa pa haci manera sound engineering of pa compose. Tin diferente manera cu bo por drenta den e cultura di musica. Kico kico bo ta contesta, kico ta bo respuesta hopi biaha ora bo topa un musico, un cantante, cualkier artista of creativo cu ta desmotiva? Cu paso bo e ta duidelijk cu abo ta gusta gara e negative and turn it into a positive. Kiko ta e solucion, kiko por haci miho. Pero kiko hopi biaha ta bo contesta ora cu bo ta topa cu un hende cu bo ta sinti cu, ey, e persona aki segun mi ta sinti stagna, ta sinti cu no tin, no tin salida, cu ke bay for di Aruba. Con, con bo ta reacciona cu e persona? Hopi biaha mi ta puntra nan kiko a laga bo cuminsa cu esaki in the first place. Pasobra bo no ta bay cuminsa cu algo cu bo ta bo ta half ass manera ok mi ta bay p'e. Yeah, si. Pero tin o si nan ta forsa pa haciele bo ta wak bo ta sintiele pero hopi di nan ta keda pega. Anto of nan ta keda nan ta keda cu e mesun rutina anto esey ta hopi laf. Pero si bo ta keda desaroya e ta bira mas leuk. Pero hopi di nan no sa con pa haci esey. Dus eri bo ta mane bo ta mane duna nan un compliment pero ey ma ma bo ta canta hopi bon anto bo a actually duna mi goosebumps locual mi no ta haña hopi anto tin actually hende cu ta duna mi hopi kippenvel anto duna mi mas gana di ey mi ke bay unda mi instrument ta pa mi bay toca. Nice. Pero cu ta nan ta rebaha nan mes door di vergelijk nan mes. Hopi bia nan ta bin di un approach di I have to do something more than I'm already doing pero nan nunca no ta para na Cuanto nan a logra caba tocando riba stage, anto bo sa bo tin hopi curashi pa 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 mustra bo mes dilanti publico presente, e ta hopi e ta hopi como ta bisa confront, e ta e ta confront bo dus e ta basta eng. Ok. Bo a menciona un palabra ori, colaboracion. Colaboracion y cooperacion. Kon abo ta make mei den e sector? Ami ta make mei ku nos mester kolaborá hopi mas ku otro. Nos no ta einan ainda. Pero kon abo ta make mei? Kiko ta bo eksperensia? Ku kolaborashon, no tur hende ta open. No tur hende ta open pa hasié, pero hopi hende sí. Dus bo ta manera one door closes, another one opens. Mi ta mi ta ripará tòg manera awor mi promé bia mi ta hasi un evento asina grandi anto mi a pidi diferente diferente compania pa sponsor of m'a pidi Prins Bernhard anto hopi di nan a bisa si nan ta yuda bo cu solamente esey of esey pero hopi di nan no a ni contesta of hopi di nan no ta interesa of nan nan ta djis rechasa bo nan ta bisa ey no sorry. Bo a mak mee esey tambe? Aha sigur. Ok. Anto esey pero esey ta hoor erbij pasobra no tur hende por ta bo bo plan ta hopi great pero e djis no ta pas cu e compania awo. Por ta bo por bo tin otro plan, otro project, otro idea bo ta bo ta bai atrobe. Pero bo no ta para einan, pero of bo ta bai na un otro compania. Abo ever haya respuesta di cu cu companianan no ta support the arts of no ta support culture? Bo ever haya e respuesta einan? Wel, mi mi no a haña esei directamente, mi a haña si cu nan no ta nan no ta sponsor manera e e parti di jazz music. Dus esei si mi a mak mee of nan no ta wak jazz music como algo existente na Aruba of dus cosnan asina si, pero mi a ripara si cu si bo ta breng e e verhaal manera kico ta e storia behind it, nan ta mas interesa den einan esei ku e jazz music mes. Dus kon bo ta yega na e proseso, kiko ta bo goal? Kon bo ta bai eduká, kiko ta bo plan? Esei ta hopi importante pa bo haña sponsors òf pa bo haña hende pa skucha bo. Kiko segun bo ta hasi jazz music asina importante i asina diferente? Al, e ta e ta meskos ku bo ta bo ta laga un si un si bo yu ke bai baila, Bo ta bai bo ta bai lag'é bai dansles anto i nan por ekspresá su mes. E ta mesun kos ku jazz music, bo por ekspresá bo mes dor di improvisá, anto dor di siña un par di kos bo por improvisá kosnan anto hasiel riba bo manera, rítmikamente, melódikamente, anto e nivel ku bo tin bo por krea hopi kos kaba. Asta si bo nunka no a siña piano bo por bo por siña compose, bo por siña krea Sin sa hopi kos. Ok. E ta nice pa wak ku desde dia ku bo a yega e orinan, bo a riba bo mes purba hasi varios proyekto. By the way, ta hopi nice pa mak bo mei tambe den nos proyektonan, dus mi concertnan. Nos a kuminsá segun mi. Na 2021, comienso di Sí, sí, aña, mi tambe, sí. Maart, segun mi, tabata e prome biaha. Nos a traha hunto riba varios proyecto. Y ta nice pa experiencia con bo tambe ta traha den e proyectonan. Pero bayendo back riba bo mesun proyectonan. Cuanto proyecto te awo ongeveer bo a ehecuta desde dia cu bo a yega Aruba te awo? E por ta cosnan chikito, cosnan grandi, so mi ta acorda bo ta tin presentacionnan den Cas di Cultura tambe. Sí, mi ta tin dos presentacion di mi mes concierto. Anto mi a haci hopi events tambe, pero esey ta mas como sideman. Pero awo si ta proyectonan cu mi mes a organisa, tres. Tres proyecto. De ultimo 2 aña, sí. Y e ultimo 2 aña aki, haciendo proyectonan aki, bo a siña continuamente, mi ta imagina. Sigur cu si, bo ta echt siña no solamente con pa traha cu budget, pero bo ta siña tambe conoce e hendenan den bo network. Bo ta wak cu e bubble no ta djis un bubble, ta hopi grandi. Dus tin endless possibilities si bo ta just look the right way. Dus bo tin cu haci hopi research. Anto bo mester prepara na tempo. Bo ta sinti cu e artista y e creative na Aruba tin cu pusha pa e por haci similar? Ami ta So aki nos no tin compania no cu ta bay haci con aki pa nos. No, bo tin cu echt haci bo research, anto wak kiko abo kier, bo ta echt cuminsa na bo mes na kiko mi ke logra, anto e ora bo ta bay wak si tin hende ta support esey. Den parti cultura tin, den parti cultural tin hopi hende cu ta support, tin hopi funding, tin hopi compania cu ke sponsor. So tin hopi opportunities, pero bo tin cu djis wak cua compania kier e idea cu abo ta presenta. Na februari, Go Cultura duna un workshop den Di e grant collegezaal di EPI. Bo tabata tey, Pearl tabata tey, bo bin e workshop. Bo a sigui haci research tocante e fondsennan na Hulanda cu tin available, bo a approach algun? Sí. Sí? Manera Con pa e esey a bay? Proyecto, pa e proyecto aki, mi a pensa e proyecto aki un aña pasa, dus mi tata hopi adelanta cu esaki. Anto mi semper kier a approach Prins Bernhard, anto e Rijksfondsennan, Unoca. Anto m'a haña e toch hopi interesante con nan ta traha volgens su systeem, pero tambe con ami ta fit den e plan cu nan ta hasi. Pasobra nan tin diferente sector cu anto un manera tin bepaalde period cu bo por entrega bo idea of bo plan. Dus e tin hopi presion toch si bo no ta prepara. Dus mi prepara un aña, anto warda manera, oké, den zomervakantie mi tin liber, dus mi tin mas tempo pa execute e project aki. Anto, ja, mi experience cu nan ta hopi, ja, e ta hopi nice con pa con willing nan ta pa yuda, pasobra tin consultant cu bo por puntra pregunta anytime. Anto, si nan sa ken bo ta, nan ta willing pa go the extra mile si nan ta wak cu abo ta kere den locual bo ta hasi. Y pa e proyecto di e workshop aki, tin Rijksfondsen cu ta doen mee? Mi no sa De sesión di diadomingo? Kiko Prins Bernhard ta cay, pero si Ah, no, esey ta un, esey ta un private fund. Aha. Ok, dus bo tin Prins Bernhard sowieso. Bo tin Unoca? No. Ok, we aki no. Bo tin miras riba traha cu Rijksfondsen, aplica pa fondonan hulandes? Ja, mi tin fondo hulandes, pero ta fondonan cu tin available pa tur parti di Reino, no? Ah, Por ta pa e proximo aña? Sí, por ta pa e Aplica, proximo aña sigur mi ta bay haci proyectonan tambe mas grandi, e ta bay requerir mas funding, pero tambe e ta mas grandi cu un siman of un luna. E ta echt manera e ta bay over un period of time. Periodo. Ongoing. Dus nana, e ta bay ta mas interesante pa kiko ta e siguiente uitdaging cu ta mas budget, pero tambe mas hende cu ta bay traha cu bo, pero tambe hopi mas leuk. Pero papiando riba siguiente uitdagingen, mi ta imagina cu bo tin un plan caba, bo tin algun proyecto in mind. Cua ta e proyectonan of un proyecto cu bo ta ok pa comparti? Ah, cu bo ta Well, bezig cu ne, cu nos e por spera den futuro. Proyecto cu mi ta bezig cu ne, mi ke bay haci un concierto cu ta bay tin musica original di e hendenan cu ta doen mee. Dus e ta bay ta canticanan cu nan mes ta crea, compose, ta bay ta un combinacion di nos generacion y di e generacion mas young, pero e ta bay ta un colaboracion cu di diferente musico cu kier echt express nan mes nan manera. Dus si nan toca klassiek, nan ta bay toca klassiek, si nan ke toca improvisa, nan ta bay improvisa, pero e ta bay ta manera un open podium. Anto esei pa mi ta hopi interesante pa wak kiko nan ta trese dilanti pero tambe pa wak kiko ta interesa nan. Ora nan ta ora bo ta riba podium bo por ta un otro hende of bo por ta bo mes. Ami ta kis pa ta mi mes. Esei mi kere puntra bo. Ora abo ta riba podium bo ta skohe pa ta pa ta bo mes. Si. I un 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 funny note or side note um Kyle no ta gusta bisti kolo skur by the way. Anto den mi concert nan ora ku mi bisa nan ku nos nos dress code ta black and white. Serio Ed, no tin chance ku nos por bisti di kolo? No, black and white. Anto ya, ora ku e haya su chance, sowieso mi ta esei nice ku e ta bisti hopi kolorido. Um, e leki pasa den segun mi un concert ku mi a perform ku bo, mi no sa si ta mi concert e tabata, pero bo ta hopi colorful bisti. Anto ta duidelijk pa mi ku por ta ora ku e dress code ta black and white no si ku duna bo e chance so toch tin algo super colorido por ta e meanan of I don't know. Bo a menciona duna hende chance pa nan ta nan mes of pa nan tin nan ya mi por comprende tambe nan espacio pa expresa of haci uso di nan meun creatividad, nan meun, I guess, innovation. Anto tin algo ta bini den mente, algo cu nos a conversa prome cu e programa cuminsa, cu ta folklore di Aruba, por ehempel. Anto bo menciona prome cu e programa cuminsa cu bo, bo ta desea di wak mas di esey. Den ki forma bo ta desea mas di esey? Den esnan di bo edad, por ehempel, tocando mas e musica aki? Mi ta mi ta basta sigur ku mi kier diferente kategoria di hende pa pa forma parti di e proyekto aki. Dus e ta ègt bin mi kier pa mas hóben sa ki kiko nos muzik ta enserá anto kon e ta kon e ta ta wòrdu expressed pasobra music is an expression anto esei nan ta ta ègt hasi na Aruba nan ta ta baila manera ku di regai mes hopi di nan mi no sa si nan sa di regai pero e ta e ta hopi expressive anto karnaval tambe. Anto hopi di e e e native music ta ta basta ta bin parti di Afrika of di Caribe mes of di Zuid Amerika dus e ta hopi e ta e ta hopi expansive anto tin diferente tin diferente cultura cu bo ta touch tambe sabiendo kico muziek nos tin na Aruba mes. Si nos bai focus riba dande. Cu pa hopi aña mi ta scucha e expresion di grandinan cu nos dande ta bayendo perdi of nos hobennan no ta interesa. Kico segun Kyle Winkler ta e miho manera pa haci e hoben interesa den e tradicion di dande por ehempel? Wel, prome wak kico wak con wak kico nan ta gusta. Manera bo tin cu echt drenta den e e mundo di mucha kico pa nan ta hip awo. Anto era bo por bo por cuminsa wak con bo por draai pa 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 mustra cu ey dande dande den e tempo ey tambe ta ta hip mi ta sigur nan ta haciendo esey caba. Anto mi manera Jedrick mi sa cu ta haci manera un par di lectures dande tambe. Anto ta tin un film pero e ta interesante pa wak manera si bo ta trece e dande e ta manera con bo ta educa nan pa wak ey nos tambe ta ta baila anto expresa den un forma di gratitude. Dus e ta hopi nice pa wak the story behind it. Hopi di nan no sa, ah dande ay no. Nan no sa, nan no sa. Anto locual bo no sa no tur ora ta leuk. Anto mi ta kere si bo ta si nan ta djis haña e e right education of pa djis pa haña manera un lecture di unda e ta bin anto kon e ta ta wòrdu apliká pa por ta tin mas manera appreciation pa por siña di djele of pa wak ey mi tambe kier siña dande of kon bo ta kant'é of kiko ta ya kon kon mi ta kon mi ta kanta dande. Abo ta un sostenedor di e idea ku hóbennan tin ku wòrdu permití pa inová un tiki den esaki òf bo ta sostenedor di e idea ku e tradishon di dande mester keda mane mane ku e mester ta? Dus. Al, mi ta haña tòg e tempo, e tempo ku nos ta biba den awo ta kambiando drástikamente musikalmente tambe pero e ekonomia i e cultura. Dus mi ta haña si cu por ta nos por add new instruments, pero toch nos por wanta e tradition di e estilo di cantamento y cierto forma di bisti. Dus e ta hopi importante toch pa nos por keda wanta nos culture, pero tambe pa bin cu new innovative instruments of pa wak con e por desaroya den un forma cu toch e ta worde aplica na Aruba. Dus mi mi por conclui cu toch den bo proposito y bo plannan bo lo haci proyectonan cu ta crea mas plataforma pa nos musica tradicional. Sigur cu si. Ah, interesting. Y di un forma cu tin den dje innovacion, etcetera, of echt? Ta bay tin, ta bay tin cos nobo, manera mi a bisa prome, mi ta compose, dus mi lo kier compose usando e elements nan tambe di Aruba, locual mi ta haciendo caba. Anto, pero di e influencianan cu mi a siña y lanta cune, pero tambe cosnan cu mi a siña di afo. Dus manera un combinacion di, manera un samensmelting van cultuur. Very Anto nice. Esey pa mi ta manera un statement pa colabora mas y mas y mas. Ok. Nice pa sa esaki. Hopi interesante pa scucha cu tin mas hoben cu kier haci proyectonan asina y cu ta brinda otronan e habilidad, e espacio pa conoce mas. So esey tambe ta resalta den loke bo ta bisando, pa haya sa mas di nos storia, nos historia y cu por ta asina bo ta haci hende, bo ta engage nan mas por ta pa ta mas interesa y curioso. Sigur cu si. Nice. Awor den yegando na e parti final, ya, pero despues di esaki tambe ta bai tin un par di pregunta, pero den tur mi programanan, Kyle, bon, mayoria, mi tin un segmento ku eigenlijk mi ta hasi 20 fast fact questions na mi guestnan. Preguntanan ku ami mes hopi biaha no ta wak promé, mi ta haya nan despues. I basically mi ta hasi e preguntanan, ya, ku un tempo mas lihé, anto mi ta expect un kontesta lihé di mi guestnan, pero hopi biaha esnan ku ta wak e programa sa kaba ku si mi haya un di e kontestanan ei masha, si mi ta hopi kurioso, mi ta bai puntra un tiki mas. Pero ok, nos tin 20, yes, we have 20. Bon, mi ta bai kuminsá di biaha ku e promé. Bo tin un porta i bo tin tres yabi. Tur yabi ta habri e mesun porta, pero yabi number un bo lo haya poder, yabi number dos bo lo haya sabiduria i ku yabi number tres bo lo tin rikesa na abundansia. Kua abo lo usa? Uf, kua ta ta e? E promé ta poder, e di dos ta sabiduria i e di tres ta rikesa na abundansia. Ante kere es dos. Sabiduria. Ok. Ki konseho? Alblief? Ok. Ki konseho bo lo duna Nelson Mandela si awe tabata na bida? Imagina bo un talk ku Nelson Mandela. Anto abo, un guy di 28, ta bay duna un homber cu asina hopi aña di bida un conseho. Y e ta open pa scucha e conseho. Ki conseho bo lo duna? Wel, ami lo bisa sea feliz ken bo ta, anto keep doing what you're doing, pero tambe sigui trece hende hunto. Nice. Si bo por a scoge un superpower, ki superpower bo lo scoge? E abilidad di siña, educa y inspira den un forma mas lihe posibel. Ok, fourth question. Bo ta come french fries, right? Mhm. Ok. Love it. Ok. Con e ta smaak miho? Cu ki saus of topping? Ami ta eigenlijk gustele cu as raw as possible, pero tambe cu ami ta gustele air fried of mi ta gustele cu salo. Ok. Ah, basta simple. Next one is peculiar. Cua cancion bo lo kier pa wordo toca na bo entiero? Ok. Un bit. Cua cancion? Ya, bo no sabe, mi ta kere bo no sabe, pero at your, Hopi, oh, na mi bo nunca funeral. pensé, bo sa? Mi nunca pensé. Bo sa, mi ta kere toch, si, mi lo kier e cantica di Canta LL di Iselin Calixto. Serio? Ah. So celebrating your life, Eori. Semper, semper pa mi, el a duna mi manera un leidraad di unda mi ke yega musicalmente, pero tambe semper el a duna mi pas. Nice. Ok. Kiko ta e cos di mas straño cu bo a yega di come den bo bida? Mi tin cu bay bisa manera, mi no sa como ta yama el, e octopusnan. E octopusnan raw asina. Mi no sa como ta yama el, pero ta letterlijk un octopus. Anto ta tin manera schelpjes ke kone, pero mi no ta gusta. Mi ta taña, e ta tin manera un chewy taste tambe, you know. Esaki bo por ben na Hulanda? Mhm. Ok. Si un dia polis ta coriendo bo tras, kico muy probablemente lo bo haci? Lo bo a hasi. Bo sa, hopi bia mi ta lubida, ora, ora mi ta kore, mi no ta kere mi ta e úniko. Mi no, mi ta lubida sende mi lus anochi. Oh. Si polis ta kore mi tras, Muy usa mi probablemente lo ta lus. p'esei. Lo ta pagá. Ok. Den un movie, den un cine, bo lo preferá di ta e héroe òf e villain? E lo ta inter, e lo ta interesante pa, pa ta e villain. Kua ta e emoji ku mas bo ta usa? Mi ta usa e thumbs up of mi ta usa esaki. True. Como bo ta usa tur dos, sí. Siendo un bon pianista, ta haci bo tambe un bon typer riba keyboard di computer? No. No, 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 no. Ta totalmente diferente. No ta mescos. Ok. Si bo por a traha un t-shirt pa cana rond cune cu un slogan riba dje, kico e slogan ey lo bisa? Ta kere ta existi caba. Curashi. Curashi? Nice. Kico ta e destinacion di vakantie cu bo lo bay sin pensa dos biaha? Greece. That's the number one awor aki riba e bucket list. Interesting. Historia? Interest. Dice Interest. e, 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 Ok. e parti cu e casnan ta cu e donkey, fule, fule vibe. Ta parece mi interesante pa Ok, mak mi. alright. Interesting question. Próximo. Bo lo prefera toca pa Bad Bunny of Stevie Wonder? Stevie Wonder. E no pensé. Mi lo kies me un by the way. Ah, siendo un bon pianista. Ah, no, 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 no. Ah, den un avion. Bo ta prefera sinta na aisle seat, mei mei of na bentana? Mei mei. Mei mei? Kon bin? Eh, mi no, mi no ta un hende ku ta gusta wak pafó, anto si mi no por wak yun kaminda mi ta drumi. Dus si tin un buelo largu mi ta kon pega Ok. soño. Ok. Um, kua ta e tradishon ku bo ta gusta ku definitivamente bo lo stimulá pa wòrdu sigui den futuro? Mi ta kere ta tradishon lokal, un tradishon di Aruba. Mm. Pasco. Sí? Ta gusta Pasco. Ok. Kiko ta e elemento mas Eh, Ta eh, Pasco so of fin di aña of specificamente Pasco? Well, esei ta my favorite time of year, dus. Ok. Kiko ta e kos ku mas bo gusta di dje? Everything. The food, the gathering ku famia. Nice. Anto tambe ku mi ta ripará ku hopi tòg hende apesar ku nan ta pasa den duru of den kosnan ku no ta ègt favorable, tòg nan e nan nan por put on a smile anto Bo sa kombersá, it it's a good night, it's a great night. Nice, ok. Ku kua edat bo ta wak bo mes ta retire, si akaso bo a plania esaki kaba? 55. 55, ok. Ta mas fásil pa eduká un mucha òf un adulto? Mucha. Ok. Bo ta skucha mas di bo soño òf di bo hamber? Hamber. Ok. Bo lo a preferá pa bo siman tin shete dia òf ocho dia? Ocho. Dus even more ta even better. Ok, próximo. Kon koló oraño ta smak? Hopi zuur. Sí? Ok, bo linke ku citrusy. Ok. Bo ta un hende ku tin un rutina, un rutina fiho tur dia òf e ta varia? E ta, e ta basta fiho tur dia, Sí? Mhm. Dus bo ta echt stick to a schedule. Mhm. Ami tin dificultad ke koe. Segun No, mi. pa mi ta, e Mi ta no tin motiva mi. Pa mi Ok. ta motiva mi. Ok, good. 20 questions. Interesting. Uh, Greece? Specific? Santorini of algo asina? Of? Sí, mi ta djis haña e the, the whiteness is blissful. Anto e, bo sa ku bo por bula di baranka den awa, e ta full, Nice. sa, ta parse Nice. mi un, un trip ku mi mester hasi. Pa bo, bo legacy ta importante? Of bo no ta worry ke esei? Bo kier laga algo atras ora ku físikamente bo no ta ei mas riba Mi mundu? kier definitely laga algo, sí. Kiko esei ta? Mi kier ègt, mi kier ègt krea manera un, un forma di edukashon ku ta sustainable, no solamente sustainable pa tur edat, pero tambe pa e keda fun and attractive. Dus mi kier keda desaroyá new ways of education, anto Keda stimulá i motivá mi mes pa compose i krea muziek i disfrutá di tur kos lokual ta envolví rònt di kultura i músika. Interesting, very nice. Dus ku Eventually ora ku físikamente bo no t'ei mas, bo a laga algo hopi duradero i sustainable atras. Yes. Ora bo ta papia di education, definitely. Pasobra e kos aki e tin impakto riba un término largo i forma generashonnan ku ta bin. Kyle, mi ke gradisí bo pa a aseptá e invitashon. I un biaha mas, nos ta warda tur hende djadumingo na Kas di Kultura, tres ora i mei. Sí, korekto. E ta kuminsá den e Expo-zaal. Sí, den sala di Expo. Sala di Expo. Pa asina boso presenciá e final eigenlijk di e proyecto aki. Dus e workshop ku Kyle ta dunando desde djaluna te ku djabièrnè bo ta dunando e? Djaluna te ku djadomingo. My goodness, te ku djadomingo. I e Advanced Music Workshop Concert, nos ta warda boso djadomingo dieskuater di augustus, tres ora i mei, na Kas di Kultura. Entrada free. Sí. I nos ta hopi kontento ku Go Kultura por a inspirá bo un tiki ku ideas, ku proyekto. I papiando di proyekto, nos dos tin proyektonan pending, no? Korekto. Performances, proyektonan, konsiertonan, hopefully un album tambe den futuro. Ta anunsiá djabièrnè? Di biaha? Sí? Ok. Un otro proyekto ku Kyle tambe lo ta parti di dje, banda di su workshop ku E tin full e siman aki, awor aki ta, mi ta kere ta, ta, ta propicio cu nos por anunci'e, so awe nos a haya algun confirmacion, cu djabièrnè awor 12 di augustus riba Plaza Nicky Habibe pa shetor di anochi, nos tur hunto ta bini hunto pa brinda un homenahe na señor Etty Toppenberg, cu e aña aki ta celebra 60 aña den farandula. Nos ta pensa ku esaki ta e mihó forma ku nos por bis'é danki pero tambe repasá su su bida musikal presentando su kansionnan. Su koleganan músiko ku tur djabièrnè a presentá kuné na Djispis lo ta parti di e konsierto aki. E orkesta ku nos a hasi hopi konsierto kuné tambe lo ta parti di dje. Kyle tambe ta parti di e proyekto hopi speshal aki den kual nos lo bai brinda un homenahe musikal na señor Etty Toppenberg pa selebrá kuné 60 aña di di bida musikal, 60 aña di komposishonnan inmortal. Vários kantante lo ta riba esenario i nos sigur lo bai duna un tremendo homenahe i nos ke gradisí UNOCA, Departamento di Kultura i tambe Ministerio di Kultura pa por a fortifiká lasonan huntu ku Go Kultura Foundation pa por a hasi e proyekto aki un realidat, un proyekto ku nos tin Un par di dia kaba purbando di hasi un realidat, nos kere hasi un par di dia pasá, pero kosnan ta hopi riba man, pero nos ta pensa ku ta propisio pa durante e luna ku Etty ta selebrá 60 aña den farándula ta e luna ku nos ta brind'é e homenahe musikal aki, pues nos ta warda boso djabièrnè shetor riba Plaza Nicky Habibi, ya tur kos lo por kuminsá, mi ta kere rònt di seis ora i mei, pero e konsierto ta kuminsá shetor di anochi. E ta un evento habrí pa públiko, spesialmente pa esnan ku tur djabièrnè ta riba Plaza Nicky Habibe. Nos ta warda boso riba e plaza aki djabièrnè awo pa nos brinda un homenahe musikal na Etty Toppenberg. Mi ke gradisí bo pa e sintonia awe nochi. Kyle, un bia mas, danki pa aseptá e invitashon i hopi éksito ku tur e proyektonan. I sigui konta ku nos ora ku bo tin mester di nos, sigui bati na porta. Bo semper ta bon bini i semper willing pa brainstorm ku bo. Masha danki. Un biaha mas, felis anochi, danki pa kompañá nos i nos ta topa djaranson awo den otro edishon di Na Cas ku Edjean. Felis anochi, un brasa fuerte i tur kos bon. Take care.